Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Agost 2025. Robibaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúrut sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Arkan State ot mazé military council ókkole nicá yaba endilla dhoilla bodhoilla dabai ókkol estemal gorí larái gorér bóli hoói hoiyé DIG Media. 10 zon bekusúri Ruáingga mas maitto giyé dé úntun dóri loi giyói terrorist Mog bagi ókkole. ICJ torfóttun dorhás Israilor hókumotor torfóttun Gazare dohól goríbolla noya gorí toiyari loiyé dé yiánoré bondó goríbar. Hóboror tofsil. Arkan State ot mazé military council ókkole nicá yaba endilla matá dóre dé endilla dabai ókkol háiyoré nizor taakot edde cáhoc barái larái gorér bóli hoói uggúa military torfóttun speech ot hoiyé dé yiánoré zanai giyé. Endilla dhoilla bodhoilla nicá edde injection ókkol bicí estemal gorónor zoriya military ókkolor brain loriyóre kessú military dóra forer bóli hoói report ot mazé likké dé mozin zanai giyé. Fura Bormar decót mazé military council ókkol laráit mazé óitte dé yián military ókkol sóiyi torika loi nosolonor zoriya bóli military torfóttun zahér goijjé. Ehónor thaimot mazé Bormar toitta Prime Minister Min Aung Hlaing or torfóttun hókumot dóri rakíbolla bóli military council ókkolore nicár dabai hábai betailla zagat mazé estemal gorí zulúm gorédde bóli hoói DIG Mediar report ot likké dé mozin zanai giyé. Myanmar Arkan State or Mondur doine ziyán endilla Mangala fara asé yiánottún nouwan bot loiyóre ekkuri tin zon Ruáingga Naf nodit mazé mas maribólla giyé dé yiánor fúañtiyoré terrorist Mog bagi ókkolor torfóttun permission loi baade yó taráre dóri loi giyói dé yiánor hálot loiyóre ítarar family ókkolor torfóttun becá-becí ferecani zahér gorédde yiánor fúañtiyoré aró endilla taráre eri dibolla Mog bagir hañsé becá-becí dorhás gorér bóli hoói uggúa manúicor torfóttun Arkan Tribune ot mazé zanai. Israilor zalem hókumotor torfóttun endilla Palestine Gazare dohól goríbolla bóli noya gorí toiyari loiyé dé yiánottún córi zaibolla bóli UN Human Rights Commissioner zimmadar Volker Turk or torfóttun dorhás goijjé dé yiánor fúañtiyoré Gaza dohól goríbar plan loiyé dé yián ekkán international kanunor hélaf gorér bóli hoiyóre yó huñciyari goijjé. Ehónor hálotot mazé Gazar bekusúri manúic ókkol din bodin zulúm edde genocide or cíkarot mazé asé dé yiánor fúañtiyoré endilla Gaza guñçare dohól gorédde óile manúicor uore aró becá-becí zulúm óibo dé yiánor fúañti manúicor zanor aró becá-becí luksán óibo dé yiánor zoriya Israilor torfóttun noya gorí toiyari loiyé dé yián bondó goríbolla geldé 8 tarík cúkkurbar din ICJ, International Court of Justice torfóttun elan goijjé dé yiánoré zanai giyé. Volker Turk or torfóttun aró hoiyé dé zodi Israilor hókumotor torfóttun noya plan yián gorí aiyédde óile cúdu Palestine noó, guñça Middle East ot mazé hóraf hálot boni aibó bóli yó hoiyé. Íbaye aró hoiyé dé duní torof manúic bondi asé dé ítararé eri di kanuni torof mamalaré hól gorí zaibolla bóli dorhás goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Aijjar hóbore dur hóbor sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.